iso nga rod iti may isang ikuakwatay itatta kasi importante da ito no han nga maaramid iti FPIC or the Free Prior Information Consent dahito matitibanag nga sa dinno may kadwa nga akdang nga dapat panagipalawag kadagiti tao iso nga rod nga public hearing. Ngem iti public hearing supposedly daytoy ket maawis iti amin kuma. Ngem iti kanlabes nga napasamak iti umuna nagi-set da iti public hearing through LGU iti yan ti ili iti Burgos nga sa dinno ket in kuada iti mas earlier iti kanlabes bigla before DJ public hearing inyatras iti buhawin company daytoy kuada. Then daytoy pasamak tatay iti 14 when 15 sa nakaiset da iti public hearing when no public scoping kunada awag da jaka mo no anang no intaalaen iti kay papanan ti public scoping kaslamit lang DJ gi-present da iti do's and don'ts actually pros lang mo kaming DJ present da in terms of public hearing. Iso nga jakam mo no anat gandat da idi pagudpod ket kaslay bagbagada nga misleading DJ information ken kaslay bagbagada nga miscommunication ket biglada nga in cut DJ kwa ket adda DJ tattao jayen. Iso nga kunami ana kadi iti likudan iti hanga panang sipot iti buhawin company wenno DJ developer na daytoy nga panangiatra-atras da iti public hearing. Siguro may isa makita Bombo Roger ket makita dan nga adu iti hanga uman namong kadaytoy nga proyekto nga kayat da nga ipasdek. Then mangpilpili dalaeng iti kasla kayat da katungtong. So we demand in salwadan nga haan kuma nga mapili laeng nga tattao at public consultation and public hearing dapat kasama dayta iti taong simbahan kasama iti buo nga masa dagiti mangalap ken dagiti apektado nga komunidad. Ngem iti daytoy nga gundaway DJ bagbagada ket apay adda kay ditoy kunada ka DJ mangalap nga dadduma ket ila mapaayaban ket kakapitan kunada. So it is not a form of public hearing ti kayat da mapasamak Bombo Roger. Okay, so kahit nasama na Father, nakaset it pa nagdadialog yung human, iti grupo, iti mangalap, kita dumapay, iti biyag ti simbahan, ngam saan nga natuloy hanggang nagpursue iti public hearing, Father? When Bombo Roger, biglaan adda digay tattaon, adda digay sektor iti simbaan, bigla matlata nga imatras iti consultation when the public scoping akong kunada. Okay. So ano ginagbalin ng palawag? Hanga seryoso iti buhawin project when iti buhawin developer iti handa nga seryoso nga kitaen iti kasaad ken iti rumbeng nga proseso nga masurot iti panangipasdek iti daytoy nga makadadael nga proyekto iti bukod tay nga ili ken iti probinsya Bombo Roger. Okay. So in short, Father, awam mit abiso kada kayo saan nga matuloy gapotawan ni direktor, awan ni presidente, dito nga kumpanya, awam mo tigad sa nga palawag da kada kayo that time. Idadakin nga mismo yung lugar nga pagtatarapnungan, Father. According kadigijay mangalap nga makatungtong tayo. Awan mo't kasjay nga direkta nga basta bigla alatan miscommunication kano dijay mapaspasama kaano pa nga miscommunication ket ni ipablock daytan iti una nga daras ken iti nasapsapa nga panawen. So DJ Quadat may ipakita nga DJ Resistance hanga kaya nga sangwen iti buhawin developer daytoy nga panagresistan iti tattao. Syempre no talaga kiti nga seryoso da di da kuma
ipasdek ken mas kumapay nga ipursuda daytoy public hearing when no public scoping nga ibagbagada Bombo Roger. Uwi na, tapnon ti kasakit mamuan, malawlawag ka, inti especially nga digiti maseknan, nga lugar, nga digiti nga proyekto, Father, tajitimat kagam tayo, no ano iti do's and don'ts, or at pagsayaatan, rumbing adadaka din nga sumaya, ti panagbiag, sapol, digiti naldaal-daw, especially digiti apektado, digiti manghalap, digiti tiket nga mamuan, iti publiko. So, kadetoy, Father, awang piti abiso kada kayo. No, kano da kayo man nga paayabanan or pakamuan, iti public hearing, kadetoy nga proyekto. Father. Actually, Bombo Roger, no public hearing ko na, no need met the invitation mo as a organization, no, ana, kasi public hearing arod. So, meaning to say, no, DJ naramid na public scoping na lawlawa kuma DJ panakipagpaset iti na duma-duma nga sektor hanga limitado. I think no DJ ko nam imbitasyon, it's not a thing nga awagan da pala public scoping no ada iti imbitasyon na publiko nga rod iti ipapanan na. Well, so Father, iti I mean pakamuan kuma, pakamuan da kayo nga ti kasi schedule tayo, mo ti kadsing abiso no kanong altaw, Father. Awampay Bombo Roger iso nga rod nga makuha kami kasi recently lang nakita mi dagiti dadto mga research before pay dayto nga bumtak dayto nga issue ket nagi ruar iti ECC ngamin iti DNR itatapagliklikod ti DNR nga hanga ECC DJ inyaward ket naglawag DJ ECC nga naka-award iti buhawin. So da kami as a Salwadan network ken kastapay digiti dadto mga sektor iti simbaan ken iti mangalap iti nalawang ken digiti mangalap ket DJ iti iko kami tano ada iti public scoping apay nga una DJ ECC nga inyaward iti DNR ngem DJ public scoping wenno public hearing nga ibagbagada. Sige no paglikodan ti DNR aday ti nakaperma ka DJ nga datos ken aday iti kayat na kami no aday iti ECC mon ket open for exploration. So dagijay kayat mi nga lawlawagan kuma Bombo Roger ngem as of now awam mapay iti schedule awam mapay iti abiso da kadigiti na duma-duma nga komunidad nga maapektaran Bombo Roger. Okay, so in short, Father, ket yung sawen, deti ECC, deti Environmental Compliance Certificate, ni isyon kadeto nga kumpanya, babayin ti Department of Environment Natural Resources. When adda iti ebidensya mi hanggang nga kuwang adda na research ken adda DJ environmental certificate compliance adda ni awarden iti buhawin Bombo Roger. So last year pa. Okay, so get in short, kadetoy dapat awanen iti public consultation kuman. No issue ti abiyang ti DNR. Father, kasi mesa sa lunsod no sakti mesa palubosan na kay batlang ka ti abiyang ti DNR nga may pastek di ti kangrunan nga sa lunsod ko no sakti may sakit ti matendar. In short no adda ti ECC, the Environmental Compliance Certificate, ang kasapulanan ti consultation ti publiko. Father. When Bombo Roger iso nga rod iti kayat mi nga klaroen apay nga mon una DJ ECC hem DJ public hearing and the public scoping ibagbagada. Syempre kanya tayo antemet nga ipalubos iti makadadael nang nangruna kati pagbiyagan nga maperdi dagiti mangalap. Di ko na tayo, makita tayo, dagito'y windmill nga nakatakderen, nakapasdek, mismo ita Burgos, di ko na ni Mayor and Crescenten, nga digiti karkarida, katahamo na ipatungpal. Hindi nagpaisuanan na, dakdakil iti konsumo, iti taga Burgos, ngem digiti daduma nga munisipyo, nanginginan sapay, iti panagkuri, iti kuryente. Then, addaman digiti windmill kadakwa apay nga pagpaspasaran tay paylaeng nga rod iti intero nga probinsya iti hanga mapupuutan ken hanga masinuno nga panagawan ken panagadday iti kuryente. Dagijay iti maysa nga kitkitaen
no ibagada nga daytoy ket source ala na sayaat no source iti kuryente no laket di agserbi iti umili no laket di daytoy ket haang nga makadadael kadagiti pagsapulan iti maseknan nga komunidad, Bombo Roger. When at ati may advantage na ito, agad mas nadaldalo si Tinerhiya. Kumbaga, haanan nga gusar peti coal or diesel. DJ ti gagam ti wind power. Father. But anyway, Father, kadagito nga banag, once nga nga may wayat ti public consultation, uran yaman, public scoping, anat plano, ti grupo yun, salwadan, Father. Maiwayat man wennohaan, Bombo Roger, tuloy-tuloy iti paningipalawag tayo kadagiti maseknan nang nangruna dagiti mangalap, tuloy-tuloy nga kondenaren iti salwadan daytoy nga proyekto nga makadadael nang nangruna iti panakadadael iti environmental and dagiti biodiversity ken may kadwa iti masapol nga adda iti nalawag ken klaro nga plano iti kumpanya maipanggep iti pagbiyagan dagiti mangalap kasi anan to pay turismo to laeng iti takder na daytan ken tourist spot picture ana agpasada dagiti mangalap itayan tatengat bye-bye ket magaiso iti pagbibiyaganda. So no para kanya agtuloy man wennohaan iti public scoping hangag sardeng iti salwadan nga mangi takder iti para iti maseknan dagiti mangalap ken kasta ipay para iti pakaseknan iti environment iti Ilocos Norte. Antay ko maipalubos nga madadael iti environmental situation tayo iti bukod tayo nga probinsya. Ken kasta pay kas may isa nga agserserbi iti simbaan iti panang salaknib iti nakaparsuaan ket panang salaknib iti inted iti Dios nga mangtagiben kas mayan natop iti pagayatan na. Haang nga digiti mayan natop iti pagayatan lae digiti sumagmamano nga nababaknang ken napipigsa nga tattao nga mangdadael iti environment iti bukod tayo nga probinsya, Bombo Roger.